Adesso ci mettiamo qua. Il pubblico. Nunc recede. Mittamus in suffragium ad gradum de machinandi arte conferendum domino Mario Ricco per fabam albam, quae significat uti rogas, et per fabam nigram, quae significat antiquo. Rationem suffragiorum subducamus. Qui dicendum ingrediatur. Gaudeamus domine Mario Ricco, quod nullo penitus atque penitus discrepante per omnes fabas albas es ascitus. Itaque hodie 9 Iuniis anno Domini 2011 in munere iudicandi constituti et auctoritate tam lege quam supremo moderatore rei publicae nos tributa et concessa ad hoc officium, nos magnificus rector Universitatis Perusiae dicimus pronuntiamus, sententiamus, decernimus et declaramus te, dominum Marium Ricco, uti meritissimum in machinandi artis praefectura doctorandum et laureandum fore, et doctorem pariter et magistrum creandum et eligendum esse, et ad apicem seu culmen doctoratus huiusmodi adsumendum, promovendum magistri ac doctoris dignitate laureaque doctorandum, et aliorum dominorum doctorum ornatissimo atque amplissimo numero et ordini adgregandum. Ita nunc graduamus, doctoramus, laureamus et adgregamus tribuentes et concedentes tibi, domino Mario Ricco, coram nobis constituto, omnimodam licentiam liberamque potestatem et auctoritatem cathedram sive sedem magistri seu doctoris ascendendi eamque regendi ibique publice legendi, interpretandi, glossandi, iudicandi et respondendi, et quoscumque alios magistri et doctoris actus hic Perusiae et ubique locorum atque terrarum gerendi, facendi et exercendi. Itaque nos mandamus et committimus te tuo, excellentissimo domino patrono, quatenus te ducat ad recipienda omnia et singula insignia doctoratus et magisterii cum omni debita et requisita solemnitate, ad laudem et gloriam omnipotentis Dei, ad tuique doctoris tuaeque familiae et patriae splendorem et ornamentum, quod felix faustumque sit. Ita dicimus, pronuntiamus, declaramus et mandamus. Nunc submisse supplico, magnifice rector, ut des et exhibeas machinandi artis praefecturae doctoris gradus insignia domino Mario Ricco, iuxta ordinem et morem consuetum Perusinum. Ex tua voluntate fiat. Ad id quod mei muneris est, nempe ad insignia tradenda nos conferemus et oramus vos, excellentissimus, ut nos sequamini. Andiamo giù. Di sotto. Si deve mettere lì ed accomodare. Allora. De ordine ac mandato excellentissimi supremi moderatoris Italicae nationis, exinde nomine atque auctoritate huius amplissimi collegi machinandi artis praefecturae doctorum et patroni, in hoc actu honorandorum ac pariter nomine nostro. Primum, adsignamus tibi hunc locum tunquam cathedrae et magisterii signum, ut possis posthac machinandi artem omnibus pandere et interpretare. Deinde, adsignamus tibi hunc librum primo clausum post apertum, ut significet hanc machinandi artem, etsi ea antehac non tibi admodum tota cognita fuit, posthac tibi magis cognitam et apertam esse. Tertio, annulum in digitum tuum dexterae manus immittimus, ad ostendendum quod haec scientia est tibi quodam coniugi vinculo coniuncta atque copulata, et machinandi artis nomine te desponsamus. Mano destra. La destra qual è? Sì. Questa. Ma entra. Quarto, pacis osculo te amplectimur ut hodie in doctorum machinandi artis numerum adgregeris. Un abbraccio sincero. Grazie. Quinto, benedictione paterna et magistrali te communimus, quam tibi Deus omnipotens initium sapientiae det. Ultimum, togam doctoralem tibi tribuimus. La toga. Et birretum vel diadema hoc vel infulam hanc, quasi de sacro altari desumptam, capiti tuo imponimus, ut coronae et diadematis signum, quod hodie in hoc litterario certamine strenue dimicando meruisti quod tibi felix faustumque sit, ad multos annos, ad gloriam omnipotentis Dei, qui gloriosissimus et sapientissimus tuam illustrat rationem et declarat intellectum, ut scias obscura interpretari veritatem colere ac dicere. Deus divitias abundantes et gratiam cognoscendi in te diffundat. Deus irredubiat educat, te in dubitatione doceat, te sancta ad longiora per omnes tuas vias veat, ut vehiculum cui nihil difficile est, eo absente nihil possibile est. Gratias plurimas tibi ago, magnifice rector, et vobis omnibus excellentissimis doctoribus meis perusinis. Prosit. Questo è il diploma. Finito. Sì. Via.